Хаҥалас улууһун киинигэр Покровскайга оҕолорго уонна улахан дьоҥҥо ааспыт сыл түмүгүнэн 10 бастыҥ спортсмен ааттаатылар. Сиһилии кэлэр сюжетка көрүн. Сындалҕаннаах эрчиллиилэри, араас таһымнаах күрэхтэһиилэри ааһан, өй-санаа өрөгөйдүүр үтүөкэн түгэнэ буолан ааста. Хас дьиэ аайы физкультура диэни именно бээлэрин олохторун тупсаран, бээлэрин доруобуйаларын тупсарар гына барылара бары залга сылдьан бээлэрин көрүнэн, аты именно залга диэн буолбакка эрэ физкультуранан дьарыктанан, сырдатан, зарядкалаан, хааман бээлэригэр доруобуйаларын көннөрүнэллэр толору наһаа үчүгэй буолуо этэ. Оннугу баҕарабын. Дохсун ытыс тыаһынан доҕуһуолланан сыанаҕа бастыҥтан бастыҥнар, чулууттан чулуулар бастаан оҕолор таҕыстылар. Бастыҥ уон чулуу спортсменнарбыт ортолоругар Россия сүүмэрдэммит хамаандатын чилиэннэрэ, Россия, Европа аан дойду таһымнаах күрэхтэһиилэргэ бириистээх миэстэлэргэ тиксибит киэн туттар дьоммут бааллар. 19 рекорд оҥордум быйыл республика чэпчэки атлетика атах оонньуутугар Северное многоборье. Онно бу сылга многоборьенан улаханнык хайаатым ылынным. Многоборьенан дьарыктанар күүскэ диэххэ. То кинилэрин хас да көрүҥҥэ кыттабын. Северное многоборье легкая атлетика, атах оонньуутугар многоборье барытыгар киирсэн. Хаҥалас хатан ыччаттара, дьоно-сэргэтэ спортка уонна чуолаан маассабай спортка тус бэйэ доруобуйатын көрүнүүгэ ураты болҕомтолорун ууруохтара. Чемпионнар бааллара сыл ахсын тубустар тупсан иһэрэ киһини үөрдэр. Уйбаан Егоров, Александр Юрков, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа.